Япэ дыдэ мы нэщӏым теухуауэ ди гупсысэр дэ здэщыӏэр ахърэтра. Ахърэткӏэ Аллаху Тэхьэлам фӏыгъуэ къыдбгъэдилъхьэжынур, жэнэткӏэ дызэригъэгуфӏэжынур, ара дызэгупсысын хуейр нэщӏ щытӏыгъым и дей. Ар ди гупсысэм, ди нетым и лъабжьэу, лъабжьэшхуэу кӏэщӏэлъын хуей, абы дытету дыщытын хуей, нэгъуэщӏ абы къыщӏыхэзэрыхьын щыӏэкъым. Мис ар быдэу зытеува иужькӏэ, адэкӏэ адрей гупсысэ етӏуанэ, ещанэхэр, абыхэм уемыгупсысу щытми, езыру къыдокӏуэ абы. Нэщӏым дэ, нэщӏыр узыншагъэм куэду сэбэп хуохъу. Нэщӏыр сэ сщӏэрэ кӏуэцӏым, шхалъэм хуабжьу сэбэп хуохъу. Цӏыхур сэ сщӏэрэ хьэлъэу щытмэ нэхъ псынщӏэ мэхъу. Адэкӏэ цӏыху илъэс кӏуам къыхэща си гугъэщ ар. Куэд зымышхра куэд зыхузэфӏэкӏыр. Дэ ди гугъэр сыт? Нэхъыбэ тшхымэ, нэхъыбэ тхуэщӏэн ди гугъэ, ауэ зэрыщыт дыдэр нэхъ мащӏэ зышхра нэхъыбэ зыхуэщӏэр. Ауэдэу ищӏа Аллахь Тэхьэлам, ара хьэдисми къыщӏыхэщыр. Цӏыхум и пкъыр зыӏыгъын фӏэкӏа имышхымэ хурикъунущ, жерикӏ. Умыджалэу ущызыгъэтын пшхыу щытмэ, абы нэхъыбэ ухуейкъым. Абы нэхъыбэ пшхыу щытмэ, Абы уигъэджэлэнура? Уимыгъэджалэу ущигъэтынура? Аращи, дэ мы нэщӏым теухуауэ абыхэм дегупсысым, дэ дызэгупсысыр ахърэткӏэ щыдгъуэтыжыну фӏыгъуэра Алыхьым жиӏэу щытмэ. Ахърэткӏэ ара фӏыгъуэ мыухыж. Зэпымычу фӏыгъуэ жыхуиӏэр здэщыӏэри ара.